كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ПхоьалгӀа дарс жайни тӀехь: مواقيت الصلاة وشروطها وأركانها وواجباتها وسننها. Ламаза хенаш а, وشروطها وأركانها وواجباتها وسننها. Цу ламазана бехкамаш, цуьнан рукнаш, цуьнан ваджибаташ, суннаташ дуьйцур ду вай. سندرس في هذه الوحدة. ХӀокху дарсехь вай Ӏамор ду: مواقيت الصلاة، شروطها، أركانها، واجباتها، سننها. مواقيت الصلاة, дуьххьарниг, ламаза хенаш. الصلوات المفروضة خمس في اليوم والليلة. ТӀаккха фарз дина ламазаш уьш пхиъ ду, дийнахь, буса. لكل صلاة منها وقت محدد. ХӀора ламазна билггал хан ю. حدده الشرع, шарӀо билгалъяьккхина. قال تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла ламаз муъмин нахана тӀеяздина ду иза, موقوتا, шен-шен хенахь. يعني مفروضا في أوقات محددة. Аьлчи билггал хен чохь, цхьана хадийна хен чохь тӀедиллина ду и ламаз фарз дина. И ламаз фарз ду билггал, цхьа билгалъяьхна хен чохь. وهذه المواقيت الأصل فيها حديث عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: И ламаза хенаш, бух эцу хенашкахьа, иза Ӏабдуллах бин Ӏамр, цо дийцина хьадис ду, элчано элира аьлла: وقت الظهر إذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله. Делкъа ламаза хан иза нийсса, тӀаккха стигала юкъа нийсса елча бу. Стигала нийсса, юкъа нийсса елча, жимма дӀатевжинчул тӀаьхьа ю. ХӀора стеган ӀиндагӀа цунна барамехь цу стеган йохалле хьаьжжина. ما لم يحضر العصر, малхбуза ламаз тӀекхаччалц. Малхбуза ламаз тӀекхаччалц ю цунна хан. ووقت العصر, малхбуза ламаза хан, ما لم تصفر الشمس, малх дукха цӀийбелла мел боцу. ووقت صلاة المغرب, маьркӀажа ламаза хан, ما لم يغب الشفق, тӀаккха цӀен марха къайлаяьлла мел йоцу. ووقت صلاة العشاء, то есть маьркӀажа ламаза хан ю, цӀен марха къайлаяьлла мел йоцу. ЦӀен марха дӀа а яьлла, бода тӀебеачи, маьркӀажа ламаза хан дӀайолуш ю. ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط. ТӀаккха пхьуьйра ламаза хан, иза буьйса юкъа яххалц ю. ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. Ӏуьйра ламаза хан малх схьакхеттачул тӀаьхьа, малх аьлчи, малх дац, фаджр аьлчи, фаджру садикъ. Иза схьакхета и Ӏуьйра ламаза хан. Жимма дӀа аренга хьо хьаьжча, иштта кӀай дӀайолало лакхахь Ӏаьржа йолуш. Цкъа дуьххьара хьан гуча а йолий, къайлайолу иза, цхьа йохалла хьан хуьлий. Цул тӀаьхьа хьакхета иза мила шуьйралла. И кӀай дуй цхьа полоса санна, жимма хьан серлаяьлла. Иза дуьххьара ламаза хан ю. Жимма бода хуьлу арахь, вуьшта бода хуьлу. ТӀаккха и Ӏуьйра ламаза дуьххьара хан ю, тӀаккха и хан мел ю, мел яхлуш ю иза малх схьабаллалц. رواه مسلم. وقت الظهر, делкъа ламаза хан. يبدأ وقتها بزوال الشمس. Цу делкъа ламаза хан малх дӀабаларца, завалу шамс хилар ду. Завалу шамс бохург хӀун ду? ميلها, и малх дӀатовжар ду иза, и малхо жимма склониться дар ду иза. عن كبد السماء, нийсса стигала юкъара, إلى جهة المغرب, запада агӀор, малхбале агӀор. ويمتد وقتها, и ламаза хан яхло, эцу делкъа ламаза хан яхло, إلى أن يصير ظل كل شيء مثله في الطول, хӀора хӀуманна ӀиндагӀа, тӀаккха эцу ӀиндагӀа санна дӀанисдаллалц. Оцу малх схьакхета вайн, и малх хьакхета, нийсса стигала юкъа боьду, и стигала юкъа бахча ӀиндагӀ гуш ца хуьлу иза. И жимма и малх дӀатевжичи запада агӀор, ӀиндагӀ жимма хьадолало вайн. Уже восток агӀор ӀиндагӀ хуьлу-кх вайн, хуьлий? Жима хьадолий. ӀиндагӀа уже и малх дӀа мел тевжа, кхидӀа запада слониться мел до, ӀиндагӀ кхин доккха хуьлу. Ахь цхьа хӀума дӀахӀоттийча, масалан, хьайн ростехь и ӀиндагӀ дӀанисъелча, хьабосса. Иза цу ламаза оццулца яхлуш ю цу ламаза хан. Эцу барам тӀе кхаччалц. Цигахь уже дӀайолуш ю иза бах. Фаида, пайда. يستحب تعجيل الظهر في أول وقتها. Мустахьаб ду, суннат ду, делкъа ламаз шен хеннахь дар сихо яр. إلا إذا اشتد الحر. Йовхо чӀагӀъелла мел йоцу. فيستحب الإبراد. ТӀаккха йовхо дукха чӀагӀъелла елахь, мустахьаб ду ибрад аьлча, цхьа хӀума, дословно маьӀна даьккхича, шелдар боху ду, кхузахь лууш дерг хӀун ду, тӀаьхьататтар боху ду, таъхир. وهو تأخير الظهر إلى أن يبرد الجو. Иза ламаз, делкъа ламаз тӀаьхьататтар ду иза, тӀаккха погода жимма шелъяллалц. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة. Ламаз, то есть арахь йохъелча, ламаз тӀаьхьататта. فإن شدة الحر من فيح جهنم. Баккъалла а, иза инзаре чӀогӀа иза йохъялар, иза жоьжахатех ду хьуна бах. Жоьжахатера цо сатаьккхича хьадогӀуш ду иза. Уггар йовха хан ю и. وقت العصر. Малхбуза ламаза хан. يبدأ وقتها من نهاية وقت الظهر. Малхбуза ламаза хан делкъа ламаза хан дӀаяларца дӀайолалуш ю. أي من صيرورة ظل كل شيء مثله. То есть делкъа ламаза хан дӀа маца йолуш яра вай? ХӀора хӀуманна ӀиндагӀа цунна барамехь хилча. ويسن تعجيلها في أول الوقت. Суннат ду и малхбуза ламаз шен дуьххьара йолчу хенан чохь дар, и дан сихо яр. إلى أن تغرب الشمس تماما. Малх цунна хан мел яхлуш ю, эцу малхбуза ламазе. Малх чу буззалц, бегге малх кхоччуш чу буззалц. Оццул яхлуш ю цунна хан. وهي الصلاة الوسطى التي نص الله عليها في قوله تعالى. АллахӀ Дала хаьржина хьахийна долуш долу юкъара ламаз ду иза. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى аьлла долу. Ларде ламазаш а, юкъара ламаз а, وقوموا لله قانتين. АллахӀан хьалхахь дӀахӀитта, муьтӀахь хилла долуш, цунна хьалхахь кхоьруш долуш. فائدة: التحذير من ترك صلاة العصر. ТӀаккха кхерам тасар ламаз дитарх, малхбуза ламаз. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله. رواه البخاري ومسلم. ТӀаккха малхбуза ламаз тилла волу стаг, и ца дина волу стаг, юкъара далийтина волу стаг, иза шен доьзал, даьхни дайначу стагах тера ву иза. معنى وتر أهله وماله، وتر أهله وماله бохуш дерг хӀун ду? أي فقد أهله وماله. Шен даьхни, шен доьзал байинчух тера ву иза, то есть уьш ша потерять динчух тера ву иза. وقال صلى الله عليه وسلم: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Иштта, ламаз дитина волуш волу стаг, малхбуза ламаз дитина волуш волу стаг, иза цунна Ӏамал йоьхна дӀаяьлла боху. وقت المغرب, маьркӀажа ламаза хан. ويبدأ وقته من تكامل غروب الشمس. Цунна хан дӀайолало малх кхоччуш чубузарца. إلى مغيب الشفق الأحمر. ТӀаккха цӀен марха къайлаяллалц дӀаяхлуш ю цунна хан. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: وقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق. رواه مسلم. МаьркӀажа ламаза хан иза цӀен марха къайлаяллалц ю. والشفق бохург хӀун ду? الحمرة التي تكون من غروب الشمس. Малх чубузарца стигалахь хуьлуш йолу цӀе. И цӀелла и ю и хьумра бохуш дерг. وسقوطها إلى وقت العشاء الآخرة. ТӀаккха и цӀе бохуш долу хӀума и дӀайолу, тӀаккха Ӏиша, пхьуьйра ламаза хан хиллачул тӀаьхьа. آخرة аьлла тӀетоьхна цо. тӀаьххьара долуш долу Ӏиша аьлла. То есть, хӀунда аьлча магӀрибах Ӏиша олу, Ӏишаайн олу цаьршиннах. Цундела аьлла цо и Ӏишаул ахира. Пхьуьйра ламаз тӀаьххьара хеналц боху маьӀна дац шуна иза. يسن تعجيل صلاة المغرب في أول وقتها. Цунна дуьххьара йолу хенахь, ламаз дуьххьара йолуш йолу хан яри, маьркӀажа ламаз. Иза дуьххьара хенахь и ламаз дар сихо яр, иза суннат ду. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: لا تزال أمتي بخير ما لم يؤخروا المغرب حتى تشتبك النجوم. Сан уммат дикаллехь долчу дӀадер ма дац, маьркӀажа ламаз цара тӀаьхьатетталц, седарчий чучча доллалц. Уже седарчий чучча дуур, то есть бода хьан тӀекхетта йолу хан ю иза. ТӀаккха уьш эцу хенал уьш тӀаьхьатетта болалахь, тӀаккха уьш диканехь хир бац боху маьӀна ду иза. وقت العشاء, пхьуьйра ламаз хан. يبدأ وقت العشاء من خروج وقت المغرب. Пхьуьйра ламаз хан дӀайолало, цунна дуьххьара йолу хан, маьркӀажа ламаз хан дӀаяларца. وهو مغيب الشفق الأحمر, а маьркӀажа ламаз хан дӀа маца йолу, и цӀелла стигалахь йолу дӀаяларца. وينتهي بمضي نصف الليل الأول. Иштта цу пхьуьйра ламаз хан дӀайолу буьйса юкъ яхар, цунна половина ночи дӀаяьлча. لقول النبي, или середина ночи дӀаяьлча. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: وقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط. Цунна маьӀна даьккхира вай. فائدة, пайда. وقت العشاء ينتهي بانتصاف الليل الشرعي. То есть пхьуьйра ламаз хан дӀайолу середине ночи. Ну и середина ночи, то есть шариӀато лаьрриг ю и середина. وهو منتصف ما بين المغرب والفجر. ШариӀатехь буьйса юкъ яхна муха лору? МаьркӀажий Ӏуьйрий ламаз юккъахь йолу ханца юьстуш ю иза. وليس الساعة الثانية عشرة или عشرة. Иза عشرة эр ду. Иза 12 даьлча дац и. И буьйса юкъ яхар, и منتصف الليل, иза 12 даьлча яц. كما يظن عامة الناس, дукха болчу нахана ма-моттара. Масалан, маьркӀажа ламаз хуьлуьйтура вай 8 даьлча. Ӏуьйра ламаз хуьлуьйтура вай, масалан, Ӏуьйранна 5 даьлча. Иза 8 даьллачул тӀаьхьа от 8 до 5 йолуш йолу хан юй, иза юста а юстий, цу тӀехь массахьа тохьажо. Вот эцу хан юккъахь уже ли юкъ, середина маца лору хьожа. Масалан, середина нагахь санна 10 даьлча ялахь, со 10 даларх цул тӀаьхьа тетта йиш хир яц. Я, масалан, середина 11 даьлча юкъ, вот, цул а тӀаьхьа тетта йиш яц. И боху ду, середина аьлча лууш дерг и ду боху цо. Иштта 24 часа, иза 12 часов дац боху цо, буьйсанна 12 часов, и дац кхузахь лууш дерг. والصلاة بعد هذا النصف تعتبر قضاء. Амма ламаз после этой середины, то есть имеется в виду после 12 часов, это считается قضاء. То есть иза уже ли юхани Ӏа доькъуш деш делча ламазах тера ду иза. Доькъуш деш дерг ду иза бан. Цундела шариӀато нисфул лайл лоруш ерг иза 8 даьлчи, маьркӀажий я Ӏуьйрий ламазна юкъахь ерг ю. Масалан, маьркӀажа ламаз хӀинца, масалан, тхан хенца хуьлу 8 даьлчи, ну, и солгӀа ах даьлча. Гергарчу хьесапехь, эц барамехь хуьлу. Ну, хилийтахь 9 даьлча хуьлуш хуьлийта вай маьркӀажа ламаз. Пхьуьйра ламаз мас даьлча хуьлийта вай? 5 даьлча хуьлийта. ТӀаккха 9 даьлчи 5 даллалц, масалан, 10, 11, 12, сахьат, 2, 3, 4, 5, 8 сахьт ду-кх уьш. ТӀаккха 8 сахьтий середина лоруш ерг маса хуьлу, 4 сахьт нислой иза. ТӀаккха 8 даьллачул тӀаьхьа, я 9 даьлча вай ламаз хан хуьлуш хилча, маьркӀажа ламаз хуьлуш хилчи, тӀаккха 10, 11, 12 сахьт даьлча уже нисфул лайл хир ю. Нагахь санна иштта юстуш елахь. Среди ночи иштта лоруш яра. وقت الفجر من طلوع الفجر الصادق إلى طلوع الشمس. Я ас нийса масал ца далийна хила там бу шуна. И именно маьркӀажа ламази я Ӏуьйра ламази цу юккъахьа лоруш ю боху цо и нисф. Цу юккъахьа буьйса юкъа яхана цу хенахь лоруш ю-кх аьлла. Масала, Ӏан тӀехь ма хила йиш йолуш ю 2 даьлчи, сахьт даьлчи, нисфул лайл, Ӏан тӀехь. ХӀунда аьлча буьйса еха хуьлун дела. Амма аьхкенан хенахь хир яц иза иштта. ХӀунда аьлча йоца хуьлун дела, маьркӀажий я фажрий юкъахь йолуш йолу хан. Ӏан тӀехь ма хир ю иза иштта. Примерно оцу барамехь. من طلوع الفجر الصادق إلى طلوع الشمس. Фаджру садикъ ю, фаджрул казиб ю. Цундела фаджру садикъ хьакхаьччул тӀаьхьа, вай лакхахь ма дийццара цунна масал хьадис маьӀна доккхучу хенахь. Эс лийникай, иза жимма сирла яьлла йолу вайна, шорал хьайо, и серло юй, фаджру садикъ йолчу хенахь. Фаджрул казиб йолчу хенахь, Ӏала тӀул хуьлу иза, Ӏалал Ӏард ца хуьлу иза. Фаджрул казиб йолчу хенахь, то есть фаджрул казиб хьакхийти ю къайлола, фаджру садикъ хьакхийти кхидӀа уже сирла йолуш дӀайоьду. Вот и фаджру садикъ хьакхаьчча малх хьалабаллалц яхлуш ю цу Ӏуьйра ламаз хан. والسنة التعجيل بها في أول وقتها. Суннат ду, и Ӏуьйра ламаз ду, и цунна дуьххьара хенахьа, и ламаз дар ши хен дар, и ши хен дар сихо яр, иза суннат ду. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: لقد كان رسول الله يصلي الفجر, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дора, فيشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات بمروطهن. Иштта Элчанца цу ламазе, Ӏуьйра ламазе богӀура кхин бусулба нах болу зударий а, шайн тӀетуьллуш долу йовлакхаш уьш дӀахьарчадой шайн бедаршах. ثم يرجعن إلى بيوتهن. Цул тӀаьхьа и зударий шайн хӀусамашка юхабоьрзура, ما يعرفهن أحد من الغلس. Эцу боданах цхьанна уьш ца бевзара. И цо гойту вайна хьадисо, Элчано сирла яллалц и ламаз дукха тӀаьхьатоьттуш ца хилли. متفق عليه. ولا يجوز تأخير صلاة الفجر عمدا حتى تطلع الشمس. Мегар дац Ӏуьйра ламаз, тӀаккха шен стаг ла а лууша, преднамеренно, малх хьалабаллалц тӀаьхьатетта мегар дац цунна. ومن صلاها بعد طلوع الشمس فهي باطلة وفي غير وقتها. Малх схьакхетталц Ӏен-Ӏийна цо и дичи, цунна и ламаз доьхна ду, шен хенахь дина дац цо иза боху, хенахь дина а дац цо иза боху. Цунна доькхуш хир ду-кх цунна и ламаз. Къа а хир ду цунна, цхьа а хьалагӀатта бахьана а ца деш, вижина Ӏуьллуш цо иштта деш далахь. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.